გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის უჩქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. ამდღა თემარას გიშაშკუმალი ხანდაში დიბგურუათ მარგალურიშ ავტორწკუმა, ნათია ფონიავაწკუმა ართო ვორეთ დო მუშ ხანდაშე ბრაგადანთ. ამდღა ჰამ დოლონი დოვიგურათ მარგალურია დო მარგალური ნენაში დოგურაფუშენი ნაგამახტო სვარაში ავტორიში კალა, ნათია ფონიავაშ კალა ვორთუ დო სვარა მუშიშენი ვისინაფამთ. ნათიას გოსოფურ ლაზურ უჩქუ დო თე პროგრამას, ლაზურს დო მარგალურს, ართიანს უკათუანთ. ნათია დიდო მსკვა დო ლოია ლაზური უშქუნშენი ლაზური დო მარგალური ართიკართი ელევუკათამთ. ნათია, მუჭო რექ, ჯევოჭამთ დათშა, შქუნიშკალა ინტერვიუშენი დიდი მარდი გიწომერ. სი მუ ორქო რექუნ გიჩინენთუნ თინეფს ქომიჩქუნა, მარა ვაგიჩინამან აუდიენსი, დუდისგანი ოჩინაფიკო იენი? ხელა დო კაობა, ინტერვიუშენი დიდი მარდი მა გიწუმერ. ორქო ვარ დო მა ვორე ნათია ფონიავა. მარგალური დო ლაზური ფთქვათ ნა ფონ ხე, ვანა ფონი ხე. ჯიჯი, ჯინჯი მარტვილიშე მიღუნ, მარა მა ჩხოროწყუში ართ დიდო მსქვა ოფუტეს, ჭოღას დოვიბადი დო დოვირდი. სკოლა წოფოლათ ჭოღას ვოჩოდინი. ემუშკულე ივანე ჯავახიშვილიში ჯოხონი ქართიში, თიფლისიში უნივერსიტეტს ფილოლოგი დოვიკური, კავკასიური ნენაფე, დო აწითი აქ დოქტორა ვიქიფ, დოქტორანტ ვორექ. ჰამ უნივერსიტეტშ დოლოხე ნა რენ ნენაჩქინაში ინსტიტუტესთი ვიჩალიშებ დო ილია ჭავჭავაძეს ჯოხონი უნივერსიტეტსთი დერსეფე მეფჩა. ნენაფე ჩქუნი, იანი ქართველური ნენაფე, მაჟურანეფექნა გუნეი კავკასური უწუმელან დო აფხაზურ-აბაზური ნენაფე ჟინ ვიჩალიშებ. დიდო მსკვა, ჰამ დღალეფე ტელევიზიონეფეთე დო სოციალური მედიათე დოვიგურათ მარგალურიშენი, დიბგურუათ მარგალურშე დიდო ბძირით. სვარასკანიში იდეა სოქოლე მოხტუ, მუშენი ნჭარით დო გამაშქვით დო მიწვით? გიწვათენ, ჰამ სვარაში წინგიში ონჭარუშ იდეა, ფიქირი თარიღჩი, ისტორიკოსი დო არტომიჯიში თიგემჩანე ბუბა კუდავაში რენ. მარგალურიში დოგურამუ ნაუნტუ მილეთის, კათას, ამ კათა თეჯგუა სვარა ვაუღუტუ დო ემუშენი დოპით. ხოლოთი ნენაფეჩქუნიში პოპულარიზაციონი მინტეს დო ამციქა ნუშველსია ვისიმადით. ემუშენი ქი ნენაჩქინი გონდინუშ გზას რენ დო ამ კათა აქტივობაფე დვაჭირს, ოხვილუ რე. აჰა, ჰუი ამუთხა გიჯითხარ, მუს ბძირუნთ თე ხანდაშ დინახალე, მუ სტრუქტურათ რე ჭარილ, დიალოგეფე მაზირენანი, ტექსტეფე მუ მაზირენან? სვარას 30 დერსი, იანი გაკვეთილი ქორენ. ირი დერსის მკულე გრამერი დო გრამერიშ პრაქტიკი, იანი სავარჯიშოეფი მიღუნან. ამუშკულე თემატური ზიდაფე, ზიტყვეფი მილუნ, მესელა, სამანგოთ, ოჯაღი, ფანია დო ჰამ თემატური გურუპიშა ნამულუნ ზიდაფე, ნანა, ბაბა, დიდა, მუმა დო აშო. ამუს ამ ზიდაფეთენ ოკოდგინერი ტექსტი ვანა დიალოგი ნოყუფს, ბაზი დერსის ჟურითი რენ ტექსტითი დო დიალოგითი. ქორთული მუში, იანი ქორთული თერჯუმე ქუღუნ. თემატური ზიდაფე ნაიხმარინენ ლერსეფე დო ნოთქვამეფეთი, იანი იდიომეფი დო ანდაზეფი მიღუნან ირი დერსის, ნენაში მსქვანობა დააკაი ნამოძირავანშენი. სვარას დოლოხი მუში ნავიხმარით ზიდაფეთენ ოკოდგინერი მარგალურ-ქორთული დო ქორთულ-მარგალური ნენაფუნათი ლექსიკონი ნუმცხუნ დო გენძინელი რესურსეფეთი სვარაფეშ ჯოხოფე დო ლინკეფე. ენთეფეშენ ართეი კოლხური პოდკასტითი ქორენ, ვიმედა, სვარა ხეს დიქაჩან დო იკითხანკულე პოდკასტისგანითი იშკინამან. მუჭოთ მიჩქუნ, თე ხანდაქ აუდიოდისკწკუმა ართო გაგშართუ. სვარა აუდიოდისკი მუშიშკალა გამახტუ? ხვალა დისკი დო აუდიო დოგურაფუშენი დუპაღუნი? ქო, სვარაშ დოლოხე ნა რენ მთელიში აუდიო დოლოჭარელი მიღუნან, ხვალა გრამერიში პრაქტიკი, სავარჯიშოეფ დო ნა ნუმცხუნ ნენაფუნაფე ვარენ აუდიოს. აუდიო ოხაზირუშენი ოქორთურაში მართანი ტელევიზიონიქ, დევლეთ ტელევიზიონიქ ხუჯი მომჩეს დო ხოლო აჩქვა დიდი მარდი ენთეფეს. აუდიო მანდო ლაზეფე, მარგალეფე კაინა იჩინოფან, გირი ქარჩავაქ დოპით დო მეშველუშენი დიდი მარდი ვუწუმე აქოლეშენთი. აშო ვიზიმადებ, მე მოჩქ, დისკი, აუდიო ხვალა დობაღინე ვაიყვენ, ნაუსიმინ მუთხა იკითხინა, გოლიონინა და კაი ვორსი იყვენ. ნათია, სი ლინგვისტი რერ, მა ართ ჰობისტი. მუჭო ფიქრენქ, დუბაღუნო მარგალურიშ დოგურაფას გორუნს უმფერ მიდგარენს თე ხანდა დო აუდიო? ნენაშ კაი ხაშა დოგურაფუშენი, ხვალა არს ვარა დო აუდიო დობაღინე ვარენ მორო. მა ვისიმადებ, ზვარა ჩქიმი თე, ნა გორუნს, ნა უნონ კოჩიქ, ნორმალი ოღარღალონი მარგალური ქოდიგურამს დო ეკულე და კაი დოგურამუ უნონნა, ჩქვა ტექსტეფე თე ეკითხასინონ, ნენაფუნაფე იხმარასინონ დო მარგალეფე კალა პრაქტიღი ყვასინონ. ჩქი მარგალურცალ ნინა სოთინ ვარენია ფთქუანთ. ჰამ ნანანენა აუროფერანფეშენი ნორმალი ამოთხაონ, მარგალური თე დიდო ვანჭარუმან, ლერსეფს დო არიკეფს ჭარუნა, ფაშურაფენ ჭარუმან, მარა წინგიშ ოჭარალო მარგალურ ვარენია თქუანა. სი ჭარუაშ პროცესიშ დინახალე მუჭო გაძირუ, თაშ რენო თენა? მარგალური თე, ნა ვაითქვენ დო ვაიჭარენ, მუთუ ვარენ. ჩქინ გეგაფერი ვავორეთ დო ემუშენი ამციკა ზორი გემავენან, რთულო მაძირუაფუნა. ჰემ სვარა ჩქიმის ამ კათა ეჯგუა პრობლემი დიდო ვამაყუ, ვაფშიბუ. ემუშენი ქი გრამერი ქორთული ნჭარერი რენ სვარა ჩქიმის დო მარგალური ნოჭყვედი, იანი ბოლუმი, და დიდო ნა იღარღალინენ, ორაგადე ნენათენ ჭარი. მამგურაფეშენი კოლაი, ადვილი იყვენ დო ჰემ სამარგალოშა იდანნა, ვანა მითი მარგალი ძირანნა, ნა იღარღალინენა კაი ნაგნანშენი. მარგალურს მუშ დიალექტეფ ქუღუ, მარა მარგალურს მუთუ ვაუღუნ, რე სტანდარტი, მიდგას ოკონ, მუჭო ოკონ თეს ჭარუნს. სვარასკანი ნამ დიალექტითე ჭარერონ? სვარა ჩქიმი ხვალა ართ დიალექტის ვანოღუფს, დოლოხე მუში ოხოქთერი რენ, ართიანს კათაფილ რე, ზუგდიდური დო სენაკური მარგალური. ჭარუაშ პროცეს ინტერესიან რე ირო, ნა გურუმტი დო ვაგაზირუ, ვარ ნა მარგალურითე ვარითქვენ დო ვარინჭარენ სტერი, მუთი ორტუი, ვარ ნა გაზირუი სი? ქო, მარგალური დიდო ნა მაოროფენშენი ონჭარუ პროცესი დიდო ოინტერესონი დო ხავესლი, ჰამო რდუ ჩქიმიშენი. ამა დიდო ორა დო ენერჟი დომაჭირუ. სვარაში პრინციპეფე მონგონუ დო ეკულე ენთეფეშ ოხვენუ კოლაი ვარდუ მორო. ნა ფთქვი სტერი, მარგალური დიდო ხამფა, დინდარი ნენა რენ. ამა ჩქინ ბჯოშეფეს ნა უჩქიტე სტერი კაი ვამიჩქინან. დო დიდო მემიშველდუ დიდი ლექსიკოგრაფეფე ჩქინიში, ალიო ქობალიაში დო ოთარ ქაჯაიაში ნენაფუნაფექ. ბაზი მეკაბრეფეს სინთიქ კითხულდი, ჰამ ფრაზა ნუთქვალე და ამსკმა მარგალურითე მუჭო ითქვენ მა დო მეშველუშენი დიდი მარდი, სინთი დო ჩქვა მეკაბრეფე, მანებრაფე ჩქიმისთი. სკან გიშნაშკუმელ ხანდა ართ კაპეტ მუდგარენ რე მარგალურიშ ხუჯიშ მიოჩამალო, პარალელური რეალითი ქომიღუნან. მუონ ჰამ? მარგალურო რაგადშა ონჯღორე უჩქუნან ფერეფ ხოლო ქომიუნა. სი მუჭო თქუანქ, დოვიგურათ მარგალური დო ჰასტერი სვარულეფე ჰამ ონჯღორე გონდუნასენი? კოლაი ვარენ. ამა სვარაფეშ გამოჩქუმუთე, იანი ნენაფეშ პრობლემაფეშენ დო დეღერიშენ ოსინაფუთენ მნიშვნელოვანშე რაგადით, თამო-თამო, ჭიე-ჭიეთ ონჯღორე ქაგონდინუნ. აშო ვისიმადებ, მილეთიქ ნაგნასინონ ქი კართა ნენას, ირი ნინას სკვანობა მუშითი ქუღუნ დო სქიდალაშ იზნითი, რინაშ ნება ხოლო უღუ. დიფრთათ სკან ხანდაშ აკინე. გიშმაშკუმალა კოლექტივიშ ხემანჯღვერქ, გამაშკუმალე კოლექტივიში უმჩანე. ლაზური დო შონურიში დოგურაფუ სვარათი გამულუნია თქუ. ლაზური მუში მუნდე გამახტასენ? ქო, ამ კათა პილანი ქორენ, შონური, იანი სვანური, არკაი ნენამჩქინე მედეა საღლიანიქ ჭარუ დო მანიშა გამახთასენ, მარას გიშურს. ლაზური მა ბჭარუმ დო ვიმედამ ჰამ წანა იჩოდაშაქის მაჭიშინენან. ჰასტერი მსკვა სვარა გამიონი დო მარგალური მხუჯი მეჩამშენი დო მსკვანა ისინაფიშენი დიდი მარდი გიწომერ, ცაშა ეხტი. მა ვავიჩინა, მარა ბუბა კუდავა მოგომოჭონდრანენ. გიშმაშკუმალა კოლექტივიშ ხემანჯღვერქ დო დიდი მარდი მუვოშინათ ბუბა კუდავას თე იდეაშ გურშენ. გამაშკუმალუ პროცესი ხუჯინა მეჩუ ირიწო დიდი მარდი ვუწომერ. ჰაშო წულუწულუ პროგრამიშკუნიში ოჩოდინუ ორა ქომოხტუ. აუდიენსიშკუნიშა მუთიში ოთქვალუ გორუმნა დომიწვით, ვარდნა ჰაი დოვოჩოდინათ. დიდი მარდი ღორონთქ გუგახარას. ოინტერესონი კითხალეფეშენი დო მსქვა ინტერვიუშენი, სი დიდი მარდი გიწუმერ. ბუბა კუდავა მუჭო გომოჭკონდასენ, ჰამ სვარაშ პროჟეში ავტორი, შური დო გური რენ. კოჩის ძერი კოჩითი რენ დო კაი ვორსი ბილინგ კოჩითი, მენცარი. ჰამ დიდო ბეჯითი რენ ჩქიმიშენი, ირიკალა დულია ვავიქიფ მა. ხოლო აჩქვა დიდი მარდი ბუბა კუტავას, ამუშენი მორო გივიქარჩავას, შური დო გურითენ ელამიდგითეს, კორონა ორას დო ხომა მუშითე მემიშველეს. ხოლო ხომაშ რეჟისორის, ანა გეგენავას მარდი ვუწუმერ. ხოლო აჩქვა მარდი ვუწომინონ დევლეთ ტელევიზიონის დო გამამშქუმალე არტაუნჯიში კოლექტივის, ვიოლა ტუღუშის, თეონა ჭანიშვილის დო ილია თავბერიძეს. სონი აუდიენსისგანის ვუწომინონ ქი ნენა მუთეფეშის ფუჯი მეჩან, ბერეფე მუთეფეშის დოკურან, სინთი ღორმოთი გოხელას, გაგახარას. ხოლო აჩქვა მარდი, გური კაითენ. ამდღა დიბგურუათ მარგალურიშ ავტორწკუმა, ნათია ფონიავაწკუმა ბრაგადანდით. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. ამდღა დოვიგურათ მარგალურიში ავტორიშ კალა, ნათია ფონიავაშ კალა ვისინაფით. მემიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამ მულუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვეკათათ.